Musiibire gye, musiibire kurungi, mwebare okuguma aha puroguraamu zoona ezigumire aha aha TV West kandi naitwe aha shaaha ezi nikwo twija na na puroguraamu ey'eby'amagara. Nibanyeta Ky'obutungi Charity Omuheereza kandi twataayayisa Dokita Herbert Baine okuruga ahari HB Medical Centre aha omu Kijungu omu rurembo rwa Mbarara kandi yaagaruka aha okutugaaniirira aha ndwara Ei yaayeta peptic ulcers. Nyowe nimmanya ngu ulcers ni ulcers. Ku akutaho peptic kandi hati mpurira byanshobera. So naija kuba naakitushoboororera gye, naatushoboorora neeruga nkahi, neeza nkahi, neereetwa ki, nitubaasa kugitambira tuta, tukagyegyendesereza tuta. Nikyo Butungi Charity omuheereza kandi abakutuusyaho puroguraamu n'aba Kazaire Health Products. Kandi omwabazi ogu nintwara omugisha ogu kukumanyisa ngu eby'okunywa byabo biri omu maduuka goona omu ihanga ryaitu erya Uganda. Akasente ni kakye, binywe kushemeza amagara ahabw'okuba okwerinda nikukira okutambirwa. Mbwenu ka tuze owa dokita tumwakiire tureebe. Peptic ulcers. Dokita twakwakiira. Yes, webale munonga Sister Charity. Erizooba nituza kugamba aha peptic ulcer disease, orwe n'orujungu. So peptic ulcer disease ka tubanze tuze anyway I'm called Abiine Herbert HB plus nka buriijo bwena. So peptic ulcer disease twine ekigambo eki bareeta gastro gastro so naaza kugamba orujungu oramanya orurimi rwaitu n'orugreek orushaho rukaruga Greek so there is what we call gastro gastro kiramanyisa stomach. Gastro okusha, gastro kiramanyisa stomach. Then intestinal kiramanyisa eki ekitube kihango intestinal, gastrointestinal disorders. Ezo nizo ndwara nk'oku turazeeta ziri omu nganda za gastrointestinal disorders. So gastro ne ne n'enda, stomach. Then intestinal n'ekitube kuruga aha maraka aha ekiragyenda kikatwara emere. Ekitube kiratwara emere, amara gaija gaze omu large intestines, omu mara mahango. Ebyokurya byaheza byije bize omu mara makye agu bareeta small intestines. So egyo system yoona turagyeta intestinal tube kuruga ahaiguru ekagyenda ekatwara emere mpaka bikaba digested, bikakora omurimo gwaryo, ebyokushohora bikashohora. Wakyetegyereza? So intestinal ni kya tube egyo process mu intestines ninga ago mara gararabamu emere ekagumizamu mpaka ekashuuma. So disorders ezo ni disorders mbwenu n'ebintu stomach stomach amara wakyetegyereza disorders ebyo biratuma omuntu yaaba kuba omunda ninga ebyamuteganisa munda so ekyo nikyo bareeta peptic ulcer disease so ulcers eri common n'endwara eri common munonga kwonka abantu tibaramanya kugitanuura. We have what we call, ha, Charity ndaza kugamba orujungu orugriik kwonka otanfayo, niryo twashomire. Hariho what we call dyspepsia. Dyspepsia erashwana nka ulcers. So oraba orashaashira, it is the upper part of the gut, oraba orashaashira kunuuya, kunuuya mu miroronko orenda kureeta nk'ekifuzi, regurgitation. Orenda kureeta nk'ekifuzi, oraba orashasha nk'owa ulcers. Kwonka otaramanya ngu niki, otaramanya ngu ni dyspepsia, oteekateeke ngu ni ulcers. Egyo n'ey'okubanza. Ekintu eki barabikonfyuzingira. Aha, we have what we call, twine ekindi eki bareeta GERD, gastrointestinal, gastrointestinal Reflux. reflux disease. So orarya emere eyende kushohorera okwo, ore ori nk'okubooga, regurgitation eyende nk'okwija. Oraba orashaashira hanuuya aha epigastric hanuuya hamwe n'omu kimirango. Oteekateeke ngu ni ulcers kwonka it is not. Teri ulcers. Wakyetegyereza? Twine ki? Twine ekindi eki bareeta gastritis, that is inflammation of the lining of the stomach. Omubiri gw'omunda, Charity, enda eine tawuro egishwekire munda. So egyo tawuro eshwekire munda eriija ezemu oburonda. Etawuro egyo, the layer, the muscle, the mucus layer inner, Akabubi. inside, ezemu oburonda. So yaaza kuzamu oburonda otandike oshaashe. Hazamu acid yaaruga munda otandike oshaashe, oteekateeke ngu ni ulcers. Wakyetegyereza? But that is gastritis or colonitis. So ezo ndwara zoona twagamba GERD, twagamba dyspepsia, twagamba gastritis or colonitis, ezo ndwara ina zoona zirapresentinga zirenda kushusha nka ki? Nka peptic ulcer disease. Wakireeba? Colonitis. Colonitis, Colonitis. gastritis, colonitis, gastritis, dyspepsia, Na na GERD. GERD. Gastrointestinal reflux disease. Exactly. So zoona zirapresentinga nka ki? Nka ulcers. Zoona n'okushasha omunda okwo. Kandi ti ulcers. Hariho akabi. Wakyetegyereza? Sakuragurira ebitari byo. So katugyende tuze aha kyatureeta, twaza aha ulcers. Ulcers endwara n'okugira ekironda munda, munda y'ebyokurya. So ulcers any way definition baragira ngu it is ulcerative duodenal disease. It can be chronic, n'endwara, ulcers n'endwara it is they call it n'endwara ya duodenal, n'endwara ya duodenal. Duodenal ni ka part kari omunda. Duodenal ni part waija okaza aha mara oraza aha large intestines amahango. Wakyetegyereza? Then oije oze aha makye. Haza omushumiko gw'amakye guraweerayo, ako ka part barakeeta duodenal. So ulcers baragira ngu n'endwara ya duodenal disease, duodenal ako ka part kakye ahu amara enshumiko gw'amara akakye ahu karaweerayo. Duodenal aho niho harazayo ekisebe. Ninga obundi kize ahaiguru ha epigastric. So kirakira kuza ahantu habiri, ha epigastric aha ninga duodenal ha mushumiko gw'amara ahu garaweerayo agu bareeta obu obu amara makye. So baragira ngu ulcers n'endwara ya duodenal, wotagitreatingire eragumizamu. Wakyetegyereza? N'omu definition baragira ngu it is a disease of the duodenal which is chronic, if you don't treat it can persist ninga ereete complication ereete ebizibu. So hati ka tugyende. So ulcers obubonero turazitaanura. Ulcers zo zirataanuka muntu we because eya duodenal ka tutandikane n'eya duodenal. Duodenal n'aha mara kari enshumiko eya muheru heraweereho small intestines. So egyo oriimuka mu kiro. N'aka akantu ak'aha muheru akakemereire kata aha, waaruga aha mara makye, akakuba nikagyenderera kugaita ahu obubi burikureetwa. Ako ni ka cecum. Ahu amara henyine garaweerayo ahu garaweerayo ago omushumiko gw'amara makye ahu garaweerayo aho. So akaronda kari akari aho kakyari omunda gatakashohoire. Wakyetegyereza? So ulcers duodenal. Ahabw'okuba turi kureeba duodenal because ulcers n'omushaho n'obu akuba atazishebire muntu arabaasa kumanya obubonero akuhe emibazi kandi okire. So duodenal ulcers iyo erakukwata oshaashe oimuke mu kiro omuntu oze kurya oriimuka ogire enjara. Oriimuka ogire enjara oze kuronda emere. Mpuriire. So waatayo otute okatayo anti-acids omu mazi gwa ulcers ohurire waaba gye oshube obyame. Kwonka iyo erakwimusa mu kitanda, omukazi by the way waaba oshwirwe n'omukazi arabaasa kugira ngu ori ekinyaana ninga ori omucuraguzi. Mwesha hati kuba oine omugore. Bakara noimuka ahagati y'ekiro nooza omu soforiya. Okagambira omukyara ngu naaba kubi, taragira ngu ori ekinyaana. Kwenyini. So duodenal is very funny. So ulcers nikyo oragira ngu tuzitreatinge kare. So twine endiijo ei bareeta gastric. Gastric yo n'ey'aha Warana kuri mu dyspepsia twayenda kugamba naryo birakurumira aho aha epigastric aha digestion niho eratandikira. So epigastric iyo warya emere ninga okanywa ninga warya ekintu kyona oraba kubi. It is the worst when you take something. Epigastric iyo warya ninga okanywa oraba kubi. So mpaka obwine omubazi okagumira okaba pain ekaba relieved. So mostly obucweka buri ulcers ezi turakira kugambaho nizi ibiri, duodenal na epigastric. Wakyetegereza? Mpuriire buzima. So obubonero bwa ulcers hati twaza kubugeneralizinga bwena, obwa duodenal na epigastric. Omuntu arara arashasha munda. So entaaniso eyaba duodenal na epigastric. Ori ariimuka nyekiro kuza kurya. Ori ariimuka nyekiro kandi yaheza kurya abe gye. Ori owa epigastric, owa epigastric yamara kurya it will be more worse. I get it. Yes. Okay. So Hati those are twaza different. General symptoms. Exactly, twaza general oba duodenal oba epigastric. Twaza aha bubonero bwena twabucombininga hati. So obubonero bwo ekyokubanza waheza kurya of course hati n'obubonero mwa twabugambire, waheza kurya ori ariimuka mu kiro aze kurya, so he gets angry during night time, yaheza kurya abe relieved. There is epigastric pain, omuntu arara ashasha ahandi eratandikira aha ou bareeta akamembe, nangwa abamwe barakashanda agacarite, oshanga oraza kureeba omuntu oreeba amutaire eshandago, haza haine abaine omubiri mubi oguramera keloids ninga ebiheraahera ebi birazimba. Ore mwena abazaire mwine omushango okukwata omwana waawe ninga omwana w'abandi okamushandaga aha kameeme ngu orikutamba ulcers oraba orikubiiha. Hashi ku twe nitubabareetera mukabaheereza bakaba relieved omu biro 3, ekyakana akagaruka kagarukirwa. Yeah, it's okay, kwonka Kyagumaho. But they are lacking health education, Charity, because igwalo it is the better because ulcers, first of all, ulcer ekiragireeta n'akakooko ka bacteria barakeeta Helicobacter pylori. Ni bacteria, it's not a virus, karakira. Wakyetegyereza? Kandi ulcers omubazi you take for so long, omubazi oragumira obwire buraingwa. Wakyetegyereza? So abantu tindarekyera bataija omu igwariro. Mazima hariho omurwaire ou naaherize kureeba akaija nka ndi ku examininga ngu agwire akameeme Charity. Nkamujuura bati, kakagwa omunda kaagira kati, akamezire keloids ebintu byona bimezireho biti, n'omutima gushemereire kuba guri affected munda. So it is very bad. Akameeme itwe mu kijungu titurakamanya akameeme n'akankahe, kwonka most of the time Charity abantu baba barabiine obubonero bwa ulcers, mostly epigastric pain. Dokita ahabw'enki nituraguza endwara egi, emibazi mukagituha, n'obwire tukabumara tukagimira, ekagaruka ekagaruka? It's okay, it can. Manya It is not okay. Reka ngambire Kandi Charity. kyaba oko ndaguriire Reka nagaruka ngambire nakwatwa. Charity. Abingi turabaha time y'okugira ngu oije aha review. Wakyetegereza? Because antigen, we use antigen test, antigen. Antigen it means obukooko, toxins, ninga substances ezi twashangamu turazikwatira mu antigen egyo test ei turakozesa. Ndakugira ngu nkore antigen test, ngire ngu wamara okwezi ogaruke. Tukore review tureebe antigens yeri negative obwo bukooko ogumeyo. Mbwenu eshaati yanyu yo ndyamanya ki? Waagire muba ebishaka baakuhire ogw'okwirukana, waagire nkahe baakuhire ogw'okutanaga, waagire nkahe baakuha, mbwenu eshaati Charity nyowe nkakukorera ki? Mostly abagwire tibarija aha review. Owaijire aha review, eating habits, oraza mu mbaga. First of all, causes za ulcers, it is not known. Ekyagwaza ulcers titurakimanya gye, but we other have other predisposing factors. Aha, kunywa sodas. Kunywa soda they have too much gas, zirareta ulcers. Stress, when you have the loan, when you have problem, violence biki biki, kujwara otiine work, akajwara gye, akajwara akateteeyi kagufu akaza mu town okagira ngu baamumaraho. Egyo ni stress. All those are stresses. Depression, it causes ulcers. Ekyekanyiri. By the way, we say most of the people, ulcers is not a lot. We say 60% they have ulcers, but they don't know. Huh? Aha, caffeine, beverage caffeine, there are stings always. Za sting, za lock boom, they have caffeine. We don't allow. Ananas, it can aggravate erongyera ulcers. Smoking, we don't want people to smoke. Aha, fasting, when you have ulcers, you are not supposed to fast. Ninga kusiiba. Aha, abantu bareragurira. Fasting aho yaza omu causes ninga yaza omu That is the causes of course. When enda yerimu busha okafastinga and acid eraguma eriija hazimu ebironda. That's the causes. When you have ulcers, ou oramanya ngu oine signs toshemeriire kuba orafastinga. So we have other people, we are still on causes. Abantu abingi kweragurira Ugandans. Self-medication, very bad, because by the way, I am in Uganda and I am a clinician, I am a musawo. But counter drugs, oba mu pharmacy, oba mu clinic, Kuteerwa oba omutwe nkaronda oba Panadol, mu kishasha omunda drug shop, nkaronda Panadol. Counter drug nizo sente ez'abashaho hati barakora. Because orashanga Tuheereza counter drug omuntu yakora 5,000 ninga 10, konka ez'okuragura n'okuba aine clinic yakora 5000 ninga 3. So counter drug, which means the Ugandans tinamajyarye handi, self-medication is very bad. Because the causes zirareta also self-medication. Kandi self-medication, most we people tureragurira tutagire consulting doctors. And self-medication, we have NSAIDs, those are ibuprofen, aspirin, those steroids drug, steroid drug ezo za dexa, ezo zona zirareta ulcers. So that's why Ndashika ngira ngu nigwaba guri omu mubazi gw'ekintu, nimba nabwe nagumira n'obwagumpa ninteekwa kurwara ulcers. No, it's okay. Egyo emibazi eraba eine acids. So itwe abashaho ababishomire. Yokwa kugumpa acids ezo zirugamu? Kandi tizirarugamu, konka ndako I give you another choice which doesn't have acid. Ndako ogu ni mubazi gutiine acid. Konka arigukozesa Yes. ezo ulcers arazirwara kandi guraguma gubiikire ngu niho oyine alternative. No, what I am saying ndakwa guri gutarimu acids. Because gulo gurimu acid guragyongera kandi guzirete. Watch it. So nanyi n'obubonero ogu nota Yes, kugumpa. ati nkaguku. Okay. Watch it. Nakutoka. And even the most drugs what we give, even atorikura n'abantu bakagira engwara nyingi. Omuntu arashanga aine sukari, aine pressure, aine diabetes, aine Byona HIV, biine aine biine TB, aine everything. So when we are giving all those drugs, by the way, emibazi ya ulcers, we have first line treatment. First line, kukurara bagira ngu line y'okubanza. Nko ekiteteeyi ky'oraba orakunda ninga ki. Orashanga obitire nka line ogira ngu Monday, Tuesday like that. So first line, we give triple therapy. Triple therapy kyamanyisa emibazi y'emiringo egi eshatu. Turagikombininga because turamanya mu kakoko H pylori munda. First of all, hazamu ekironda, hara harimu ekironda Hati cyaza za kikarugwamu. treatment. Yes, causes twazimara. Symptoms zangye za zitakahwireyo gye ziri tuza aha treatment. We are rushing. Tuza treatment. Ntwara speed. Hati twa twareba symptoms nk'ibiri. Okwimuka nyekiro okarya. Na n'okugira eki warya hati okafeera kimwe. Nizo twaba twabona zonka. General symptoms ezi twaba tutakazireeba. Ekindi, sign and symptom. Ekindi, omuntu wa ulcers arabaasa, ulcers enda egyo ni complication. Omuntu arabaasa kwejuna eshagama. Eshagama kwonka eri different. Hariho eshagama ei bareeta malena, eriija erimu nk'ebintu biri nk'eby'omwani. Nk'eby'omwani. Yes, eyomire. Wakyetegyereza? So ekyo turamba ngu ulcers they are chronic, zamara obwire buraingwa. Otakumanya n'okumaza enzu kumaraho. Yes, zakumaraho. Then there is what we call, it is what we call, there is another term, kwonka blood erije eri fresh. Erije eri fresh. Omu stool. Mu kihoroni, orashunga nk'omusi bagugutura. So that one, it indicates ngu ni complication. So because eraba erikuruga somewhere, either erikuruga mu rura ninga munda eri fresh. So kwonka still ni symptom ya ulcers? Yes. Okay. Metroclasia, something like metroclasia. So eraba eri fresh. So twakubuza akabonero tukashanga eri fresh, you are on high danger. Wakyetegyereza? So endiijo sign and symptom, kurya munonga. Omuntu ararenda kurya. Of course oine ziriya ararenda ngu orye eshaaha eyo neya duodenum. Ori owa duodenum. Oriya otiine ya nanka niyo yarya arashasha munda. Owa epigastric yarya the pain comes worse. Abandi tibarakira appetite. Abandi barabura appetite. Abandi baruzinge weight. Wowe otararya kyai turaruzinga weight. Abandi bavomiting. Then hariho abo ziratunga complication. Complication akaba ka ulcers. Orura sebo n'ekishansha nabwo kirafumuka. Ekishansha kyaheza kufumuka, that means ebiraza munda biraza kweshuka bize mu peritonitis. Ekiratanura omuntu. So omuntu akozibwe, there is what we call, hariho eryo orashanga eruguru, orashangayo lungs, oshangeyo ebindi, omutima n'enki n'enki. So ahagati hariho akatimba aku bareeta diaphragm. Diaphragm wagirugaho oraza mu digestion. So orashanga digestion ago amara gafumuka ninga ekishansha, ebintu byayeshuka munda. Byayeshuka bitashemereire kuba nibizamu. Byaza munda, enda yahaga. Hazamu contents z'ebyokurya manya. Hazamu ebishwiga, ebidodo, ebihimba byona byaza munda wahagenda. So oshanga oratandika eshagama. Oshanga otarejuna. Oshange parasite. Hano yejuna otabitaraba mu mahanda gwena. Birareta mu kanwa manya. Bitandika ebiraba mu kanwa woka kuriya hayesa. Nafa. Exactly. Hati oriya yaba dehydrated yayisa kubi. Hamuheru yakora. Ndawo doctor, ogwo nimbaasa kumutambira yahikiraho? That is a referral case. It is a referral case, barabasa kumutambira konka it is emergency. Wakyetegyereza, obu turamuheza mu referral emergency kukora operation, bakigura amara, bakamuoperatinga, Hariya bakahakinga. Bakarepairinga nakuri bakahakinga. Wakyetegyereza? Nkwine ekyo. So ezo twagamba complication, twagamba obubonero, twagamba complications. Hati tuze nkahe ha treatment. Treatment takagihikire, doctor. Yes. Haine obw'okuhurira ngu omuntu yatunga shock. Ngu yagwa ahansi, ngu tiyayetegyereza by'ahansi n'eby'ahaiguru. Ngu bamutwara omu irwariro ngu bashanga ziri ulcers. Hati shi aho niho habaho ki? So shock egyo ni complication, nikyo twagamba. When you get shock, because remember munda ekyo kirunama kiraguma kirarimuka. Kyarimuka kyatungaho linkage. What kyatungaho linkage. Ninga ekyo kishansha kikazamu ebironda bingi, hati watandika kutanaka. Hati watandika kutanaka egyo shagama. Wakyetegyereza? What happened kyari? No losing of Because oraruzinga weight, eshagama nigo magara. Niyo mizi, niyo shagama. Oruzinge balance. Oruzinge dehydration, amizi gona. So meanwhile parasite eraza kuza ahansi. Parasite yawe za hansi, omutima gutere mpare, parasite yaza hansi n'omutima gutere hansi, pressure ejya hansi. You go in shock. Ekikurataho n'okugwa. Wakyetegyereza? So hati kiraba kyaba complicated, hati oraba wahika hare munonga. Okay. Hariho ebyokurya nabire ebikubaasa kureeta ulcers. Hati katurebe treatment. So treatment, we treat Aha according. ndengo ziiha? Yes. Twagamba duodenal, twagamba epigastric, they are those one which are common, nizo ziri common. So ulcers turazitreatinga ninga turaziha omubazi kurugiirira bubonero. Wakyetegyereza? So treatment most of the time, reka tutakagira treatment tugambe investigation. Okuzireeba ni ulcers Diagnosis twazikyebera mbwenu. tute. Investigation test ei turakira kukora, it is antigen, stool antigen test. Antigen Omuntu test. yaha ekihoronyo? Ekihoronyo, by the way, it is more effective. Ekihoronyo kiri better. Because ekihoronyo obukooko bwene orabureeba ki. Kwonka ekihoronyo wawarira omubazi kumara 4 weeks, sande ina, titurabukwata obwo bukooko. So that's why turatekinga history kuranga ngu tokarira omubazi kumara esande ina. Tubane kucheckinga because antibody test, it is the good which is effective. Niyo eboniire. Antigen neya blood. Kwonka ey'ekihoronyo oraba ori sure. So twaheza kukyebera antibody test, turi aha investigation ninga kutestinga, twashanga eri positive, turakuha omubazi, antigen test. Tukuhe omubazi kumara esande ina. So after 4 weeks ezindi tushube tukyebere, wamara omubazi tushube tukyebere kureeba obukooko bwa bwakozire ki bwa bwawamu bwa butabwemu, tugumize muno omubazi. Kwonka abantu bingi niho baramesingira, yatunga omubazi nahurira naaba muhakire byasigaranye soti kiba ndi aho bugaruka. Yes, so antibody, antigen test, it is better. Antibody test nayo eriho, kwonka it is not more effective. Egyo yeshagama, egyo yekihoroni erigye munonga. So huryarema, watandika kureeta obubonero bw'okutanaka eshagama, biki biki, we do endoscopy. Endoscopy turakuhereza omu magwaro mahango. Ekiro eki nahwire ngu mbacumitayo orushekye rurebe omunda. Then barebe munda, barebe ekishanshahu kiri. Is it cancer? Kyaba wasi, okaguma uratanaka eshagama, okaguma urapama eshagama, even they can do biopsy. Biopsy nokuyakanyama bakakatwala mu cancer institute, bakareba problem, is it cancer ninga ni ulcers kushiri kuteganisa. Even kyaba wasi, they can do gastrotomy. So ekyoma nakyo barakitayo, barebe the problem n'obwingi bwagyo nk'oku buraburingana. Okay, treatment now. So treatment turatreatinga kurugira obubonero nk'oku buri, wakyetegereza? Harisaza obwingi bwaza buzakika, okay. Kuruga sign and symptom, because omuntu yakugambira, "He, ndimuka mazima mukiro, nyina omugore, ndimuka barebe ndikuteera esafuriya emigyere, ndikuza kuronda emere." Ekyo n'ekya So that one nyo ndanazimanyire, wakyetegereza? No kwaya, of course it's like shaite manya hati obushaho bwitu, it is about experience, what one experience sometimes it is funny. Hariho omuntu odaredi kuza kukyebera akajongwara nyenka obujoka. So najongwa ze mu toilet, arete ekihoro ze kukyebera enjoka, yaginaga kuriya. Kwenye. Tapu wabo yaginaga. Mpurire ekyebuzo. Tapu wabo yaginaga mu toilet, ije ari kwiruka ngo nakipama. Wena ate ekihoro gakyayetega kukikyebera. Nawe yagira nawe wakimanyi. Nkamudeworminga right now, nagira ngo ekihoro cyawe izo sente zigaruzeyo, namuha emibazi omu musha yawe. So hatiya omuntu yakugira ngo yayibuka ekiro yaza musafuriya, abingi tibine n'amashanyarazi munju, tibine solar, oshanga ari kuteera nk'amasafuriya pipipipi, oshanga abaana bari kukangana munju. Of course urakima, that is duodenal. You treat your duodenal because bamwe baraba batina akasente, yakugira ngo konka nyowe nagi ekizibu kiri kiti. Of course uramanya ngo ni epigastric, you treat epigastric, omuha otubazi, then or at least omuha omazi, then time yawe aije for review, wazikebera okashanga zitarimu, okakiriretinga, oramanya ngo at least zagenzire, ninga okiriretinga na biri ebindi, which means is H pylori. H pylori hu nagikebera etarimo, which means ni dyspepsia, which means ni gastritis, which means ni GERD eriyo twagamba, gastrointestinal reflux disorder. So you treat, kandi ezo ndwara nazo barazitreatinga na antacids, because acid iraba ijwire munda. Antacids zo turahe emibazi ya ulcers, konka difference nanka neyi turaha treatment iri different. So it is very hard kubitanura unless wija mu igwariro tukaryebera, tukamanya ekiriho nikyo. Wakyete. So treatment n'erimu ebijuma, erimu ebikatu? Treatment erimu ebijuma, erimu ebikatu, because even hariho za omeprazole. Hariho omeprazole ya IV ate ei barateera, baragiteerera munsi ya ulcers. Hariho ezo ezi barata mu makibu za ranitidine. Treatment ni nyingi. Egyo yarema, of course turaza side ya referral. We refer, they do surgery. Yeah, you refer. They do surgery. If there is cancer, they treat cancer. If there is surgery, ebintu bashanga ryashohere ryagire munda, ende zimbire bakushare bagiyemo, bakwatanisa amara, bakwatanisa enda. So we treat according to sign and symptom. So ezo ni treatment, then twarugaho tuza prevention. Isn't it? Kurungi munonga. So prevention, ulcers is very common. It is engwara, konka bingi tibaramanya. I have said 60% abingi tibaramanya babine ulcers, tibaramanya babine ezo ngwara zinagamba za dyspepsia, kurya okamira okahurira nka gas eri kwija, tibaramanya babine za gastritis, ejo inflammation y'omwariro gwenda, tibaramanya babine GERD. So you come, tukore test, tugambire ekyo oyine. Mutanise muragurire ekihikire. So prevention, stress out. Charity, uchaje ubusi stress. Stress yo nanguteka. Stress, depression. We manage. Yeah, you try, eh? We Because try. Most of the people habwa corona nenshi abantu bakega kweconsolinga. You go and shit because ureba barigambira abantu baraza kushekamo. Obwire bwa So mwanya bikabire byakana kambata. So ushange wajongo hatiya stress free. Erabaasa kwijamu kwonka don't otakiteekateekaho Hati munonga. Doctor, nanyenda turebe complications za ulcers egi. Hati katugire ngu nyowe nafeera omu mingi, ndi okwe nindonda ebishaka ninywa, handi hakye ntiba ndoga naza ow'omufumu, rerererere amuheru naza aha kitanda, nyowe tinfiireyo ebyasigarayo. What happens? So complication. You can get peritonitis. Peritonitis hati ekishenshe kyafumuka, ebintu byaza munda. So gyaza munda when you are not near, otari omu igwariro omuntu akakureferringa speed, you can die. Complication, you can get problem y'amara, omara oshange atandika kwehindura. So oshange watunga obstruction y'amara. Otagire mu igwariro bakakushara amara, bakarishara bakakwatanisa, wafa. Ulcers, you can get wound, you can get cancer. Cancer terakira. Egyo ti complication? Mbi munonga. You can get any other thing. You can orashanga munda obundi warya ebyokurya biraguma birashoora, watunga anemia. Anemia bakajunga bakagwara sirimu wawe eshagama eshaha yona baguma barakutamu eshagama. Amuheru y'egyo ngwara, can you survive? Of course not. Urateekwa kufa. So complication, they are many. Ulcers ni So mbi sana. Ulcers n'engwara mbi munonga kandi abantu bingi bagiine. Muze mu magwariro babahe treatment. Abantu mureke Kitari ekyo kweragurira. twaza kuhenderera. Na n'okweragurira And is a common disease. Hendera sebo abo kubakiire. So Charity, nashemererwa munonga. Erizoba ebintu ebi nayegyesaho specifically wala, those are common things nayegyesa. Ari common cold ey'omuntu weena aine, nati orabaasa kugira, nati eyinyine nayegyesa. Ari influenza eyo otarabaasa kutananisa cold common na influenza or flu. So nayegyesa hari peptic ulcers ninga engwara ya ulcers, ekironda ky'omunda horata ebyokurya. So ni kirungi bantu mwe mureke kweragurira, mwije tubaragurire, tutanure ebintu tubaragurire, ahabw'okuba amagara ganyu turabakunda munonga. Nasigara ndi HB Plus from Kizungu Health Center. Enamba zangye ziri aho, wayenda kunteera kubuuzamo, you can consult me. Enamba yangye y'okubanza ni 0774 0774 81 50 30. Nyine ya Airtel 070 110 3553. Webale munonga obwa program eki. Nasigara ndi Abine Habert. Thank you.